Muini wa nyimbo cia Mugithi niwe Kareh ni agomerwo ni itu ria kieha thutha wa mwanake wake uikaine ta Joseph Maduri wa miaka 17 gukua mutino-ini wa barabara thutha wa bathi ya kambuni ya Easy Coach kugaragara makinuka thutha wa kuhinga cukuru. Joseph arathomagira thukuru wa anake wa Chavakali Boys. Turahoya Ngai ahe Karen kana mundu gwitwo Kareh kumiriria ihinda riri riritu. Akenya mwena wa comment section makorwo makiumiriria mundu gwitwo Kareh na Joyce Muti twakaga may God give her peace, na Sophia Kamade akawa Kareh take heart, may God comfort the family, na Rakail mama akawa may God give her peace, na Karwangasha akawa may God give you peace mama, na Samuel Ferguson akawa may God comfort you through these hard moments, na Grace Joroga akawa may God comfort her. Guku ni kwa mwagi wa mohoro gakoge kuheana gitio kinene ukoge subscribe thini wa YouTube channel eno.